Herr Burgemeester, Herr Senator, die Herren Deputierten en Minister, die Herren Directoren, Conseilleren, leef afwoner verstand, leef inviteren alle gór. Panie Wójcie, Panie Senatorze, Panowie Posłowie, Panowie Dyrektorzy, radni i mieszkańcy Słońska i zaproszeni goście. Herr Chambellan, Germain Frans, lieve kameraad, Herr Hofmarschall, honorair à kameraad Guy de Muser, officieel vertreter voor zijn koninklijke Altesse, de Grand-Duc Jean voor Lützeburg. Szanowny Panie Chambellanie, a także kolego Germain Frans, Szanowny Panie i kolego Guy de Muser, honorowy marszałek dworu i oficjalny przedstawiciel Jego Królewskiej Wysokości Jana Luksemburskiego. Herr Albert Hansen, secrétaire général vom Conseil du Gouvernement, a vertretung van onze regierung. Szanowny Panie Albert Hansen, sekretarz Generalnej Rady Ministrów i przedstawiciel naszego rządu. Herr Alain de Muser, eerste secretair van de Polnische ambassade, a vertretung van mijn Außenminister Jacques Pols. Szanowny Panie Alain de Muser, pierwszy sekretarz z luksemburskiej ambasady w Polsce i przedstawiciel ministra do spraw zagranicznych pana Jacques Pols. Monseigneur Prévost à kameraad André Heiderscheid, a vertretung van mijn Erzbischof voor Lützeburg. Wasza Wysokości i kolego, książę André Heiderscheid, proboszcz katedralny, przedstawiciel Jego Wysokości, arcybiskupa z Luksemburga. Leef Lützeburger, kameradi na kamerada. Kochani luksemburscy koledzy i koleżanki. Nachdem ons federatie am Lauf vom Jahr 1992 dezidiert hat, de 50. anniversaire vom gruselige Massaker in Slonsk 1995 nicht darüber gehen zu lassen, ohne einen entsprechenden Akt kirchlich für uns 91 Kameraden gewirkt. Maintenant, on passe à l'ouverture de la porte. Je vous prie de ne pas ouvrir parce que... Oui, oui. Aber onze polnische Freund confirmieren es dass uns Föderation jederzeit bereit ist, auch finanziell mit beizudrohen, dass diese Gedenkplätze erhalten bleiben. Der Souvenir muss dem Opfer von unseren unglücklichen Kameraden an einem würdigen Zustand bleiben. Zapewniam naszych polskich przyjaciół, że nasza federacja jest zawsze gotowa wspierać finansowo w utrzymaniu tych miejsc pamięci. Te pamiątki muszą być i pozostać w godnym stanie, jak i pamięć o naszych nieszczęśliwych kolegach. Gedenktag drüben, stellt sich jetzt mal im Moment vor, wie jüngst das für Sie war, nachdem das den Preis Sie nie gesucht hatten, verroten geworden. Verheert nur verheert und dazu gepeinigt auf Ihren Kriegsgericht gebracht, zu Unrecht kondamniert, durch Prisoner geschläft, an der Moorlehre gelitten, hierhinter an unmenschlichen Zustand angesperrt, aber wie dann endlich russische Kanonen sie schon hören haben, Fronten bei mir nur kommen, und immer nach Stunden sie von der Befreiung getrennt haben, am letzten Moment nach ein satanisch, preisig SS-Mannschaft umgeregt ist, an ihrem Leben, hier auf diesem Platz,
angemerkt. Trudno wyobrażać sobie, jak okropnie to byłoby dla nich, tych, którzy przeciwstawili się nazistom stanowczym nie, byli zdradzani, przesłuchiwani wielokrotnie, byli męczeni, stawiani przed sądami wojennymi, niesprawiedliwie skazani, wywożeni do więzień, cierpieli w morlagrach, tu w Słońsku zamknięci w nieludzkich warunkach.